Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bergabung di Latifkan Channel tentunya ya. Selamat datang di Latifkan Channel. Channelnya para tutorial dan manfaat di sekitar. Bagi teman-teman, hari ini Bang Latifkan mau mengajarkan, memberitahu. Intinya memberitahu tutorial membuat sirup buat anak yang buat menyembuhkan panas dan batuk. Tentunya ini secara alami dan herbal dan memanfaatkan bahan-bahan yang ada di sekitar kita. Gimana caranya? Yuk simak video selanjutnya. Bagi Anda yang baru bergabung, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Latifkan Channel ya tentunya. Biar tidak ketinggalan video. Nah, oke, sekarang Bang Latifkan lagi ada di depan rumahnya tetangga ini. Sekarang Bang Latifkan mau mereview bahan apa saja yang bisa dibuat sirup buat menyembuhkan batuk, pilek, dan juga panas buat anak ya. Tentunya dengan bahan-bahan yang sangat herbal dan alami ya, menggunakan manfaat menggunakan bahan-bahan yang ada di sekitar kita tentunya ya. Apa saja? Nah, teman-teman, seperti ini buahnya ya. Ini buahnya. Ini namanya belimbing buluh ya. Belimbingnya ini kalau di rumah saya biasanya kalau buat kuah bening ya. Kalau buat kuah bening ini biasanya buat buat sayur asem. Biasanya kalau buat sayur asem yang kayak gini-gini ya. Ini juga kebetulan lokasinya dekat pinggir sungai ya. Ini di sebelah rumahnya Bang Latifkan ini kebetulan. Tapi yang mau dijadikan sirup itu bukan buahnya kawan, bukan buahnya yang seperti ini ya. Tapi yang diambil itu seperti ini. Ini dia. Ini dia. Seperti ini, yang diambil itu bunganya ya. Jadi iya, yang diambil bunganya yang seperti ini. Ini bunganya diambil. Ini sudah Bang Latifkan sudah ngumpulin, sudah cukup lumayan banyak ya. Ntar caranya gimana dan bagaimana, dikasih apa, dicampuran apa nanti. Itu lokasinya dekat rumah ya. Jadi memang sangat terjangkau. Ini juga mudah ya, mudah didapat. Kita juga menanamnya kita mudah. Kita nggak usah beli peralatannya, dan juga khasiatnya jangan ditanya dah, dijamin ampuh. Oke, buat teman-teman, ini Bang Latifkan ya sudah mengumpulkan banyak bunga belimbing wuluh. Ini sudah ditaruh di tempat mangkok kecil, mangkok plastik ya. Ini mangkok plastik seperti ini, itu bunganya. Ini bunganya seperti ini. Dan selain itu nanti sama Bang Latifkan akan ditambahkan gula batu. Ini gula batu. Gula batu ini Bang Latifkan sudah beli kemarin hanya beli Rp5.000. Rp5.000 ini sudah dapat banyak, karena ini sudah agak lama ya saya yang beli. Mungkin sudah 2 atau 3 bulan saya yang beli, dan sudah diminta sama tetangga-tetangga yang lain juga. Ini bentuknya seperti ini, kayak pecahan-pecahan batu ya, namanya juga gula batu ya. Jadi bentuknya memang mirip seperti batu ya. Jadi ini Mas Latif kan sudah ada di dapur ya, karena prosesnya setelah ini nanti ini bunganya ini nanti dicampur dengan gula batu. Setelah itu kita kukus. Baru setelah dikukus nanti ini akan keluar air, atau kita tambahkan air sedikit. Jadi airnya itu nanti akan jadi sirup. Yang bisa menyembuhkan penyakit batuk buat anak dan juga demam.
Ya, karena bunganya ini berwarna merah, jadi sirupnya nanti berwarna merah. Jadi ini sirup alami, asli herbal, memanfaatkan tanaman yang ada di sekitar kita. Jadi kalau ada yang herbal, kalau ada yang lebih ampuh, kalau ada yang lebih baik dan lebih ekonomis, intinya sudah ekonomis dan juga lebih ampuh, ngapain harus mahal-mahal berobat? Nah, intinya kan begitu. Jadi setelah ini kita kukus. Itu Bang Latif kan sudah menyiapkan kukusannya, sudah menyiapkan subluan, sudah ada di atas kompor. Ya, ini sama Bang Latif kan sudah dicampurin gula batu. Jadi nanti tinggal dikukus aja. Ini kalau sudah panas, anggapnya ini sudah panas, ini sudah bunganya sudah layu, nanti baru kita ambil, kita peras, airnya kita ambil, kita taruh di gelas, kita minumkan ke anak yang lagi batuk. Nah, yuk langsung saja. Ini Bang Latif kan sudah menyiapkan subluan ya. Ini sudah panas dan kebetulan juga Bang Latif kan ini lagi menanak nasi ya. Karena kebetulan ini lagi masak, jadi memang kesempatan buat ambil video ini, itulah ya. Ini sudah dikukus, sudah dimasukkan ke dalam. Ini saya tambahkan air sedikit. Nah, sudah. Baru setelah itu kita tutup lagi. Kita diamkan sekitar 15 sampai 30 menit. Setelah itu kita ambil airnya, kita peras dan kita minumkan. Kalau sudah dingin kita minumkan sama anak. Insya Allah batuk anak dan demam, insya Allah dengan cepat segera sembuh. Begitu saja tutorial dari Bang Latif kan ya. Semoga bermanfaat, dan bagi Anda jangan khawatir kalau misalkan ini buat teman-teman jangan khawatir kalau ini ini resep tidak ada di dokter, takutnya berbahaya bagi anak. Buat teman-teman dan juga teman-teman YouTube semua ya, jangan khawatir. Ini semua saya setiap melakukan tutorial baik pengobatan, baik apapun itu sudah sesuai testimoni, dan saya itu tahunya semuanya dari orang-orang terdahulu. Kita contohlah, anggapnya orang-orang yang terdahulu seperti kakek dan nenek kita. Soalnya kenapa? Di zaman kakek nenek kita dulu itu tidak ada obat, tapi kakek nenek kita itu jauh lebih sehat daripada zaman-zaman yang sekarang. Zaman sekarang sudah lebih banyak dokter, rumah sakit dibangun begitu megah, begitu banyak rumah sakit, namun orang-orang semakin hidupnya makin tersuksesi. Ya, itu intinya lah, mudah gampang sakit, intinya seperti itu dah. Jadi setiap Bang Latif kan itu mengasih tutorial, baik itu secara pengobatan buat anak ataupun buat orang dewasa, itu sudah sesuai dari pengalaman saya sendiri, dan juga sesuai pengalaman dari tetangga ataupun dari kakek nenek moyang saya sendiri. Bagi Anda yang merasa khawatir atau masih merasa atau gimana, lebih baik teman-teman bisa download di Google, cari manfaat dan caranya seperti apa. Tapi seperti itulah cara yang Mas Latif kan yang buat sirup ya. Cuman ada orang juga yang membuat sirup itu bunganya diiris-iris dulu atau diulek, baru dikasih air, itu kan sudah langsung merah. Begitu merah baru dikukus, dicampur gula batu. Cuman Mas Latifnya nggak mau ribet, mau simple aja. Jadi langsung dikukus, langsung dicampur gula batu, nanti begitu matang udah airnya diambil, udah begitu dingin diminumkan sama anak yang lagi batuk. Dan kebetulan
anaknya Bang Latif itu sekarang lagi batuk ya. Jadi sudah dari kemarin Bang Latifnya itu Bang Latif kan buat ramuan itu. Dan alhamdulillah sekarang anak saya sudah mendingan, dan ini buat mudah-mudahan biar cepat sembuh. Oke, bagi Anda yang sudah bergabung di channel kami, terima kasih sudah menonton video saya, dan jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Latif Kanca. Oke teman-teman, ini tadi sama Mas Latif kan sudah direbus ya. Bukan direbus, dikukus. Jadi hasilnya seperti ini. Nah, ini daun belimbingnya akan jadi seperti ini. Nah, ini masih panas, masih berasap. Jadi ini tinggal kita dinginkan saja dulu. Biasanya kalau dari Mas Latif kan sendiri ya, ini Mas Latif kan dinginkan. Nanti ketika sudah dingin sama Mas Latif kan itu diambil, diperas, daunnya kita buang, airnya kita masukkan di botol sirup. Karena kebetulan kalau anak saya sendiri itu tidak mau minum kalau ambil dari ini ya, apa namanya, jijik apa ya, intinya seperti itu, namanya juga anak-anak ya. Jadi kalau Mas Latif kan sendiri ditaruh di wadah sirup yang plastik, sirup formula 44 kalau nggak salah, Fik formula 44, taruh di situ. Nanti begitu anak sudah waktunya minum obat, ini sudah dingin, jadi tinggal minumkan saja dengan takaran 1 sendok kita minumkan, 1 sendok kita minumkan. Jadi dengan rutin lah 3 kali dalam 1 hari. Kenapa Mas Latif kan itu suka naruh di tempat obat ya, tempat sirup ya, nggak dibiarkan begini atau ditaruh di gelas. Selain lebih awet dan juga tidak cepat basi kalau ditaruh di botol. Jadi selain dari itu, selain juga keistimewaannya yaitu tidak cepat basi, walaupun 2 atau 3 hari itu masih kuat, tidak basi, tanpa ditaruh di kulkas sudah aman ya. Jadi hasilnya seperti ini. Ini sudah tinggal bunganya diambil, nanti ketika dingin diperas, bunganya dibuang, airnya nanti dimasukkan di dalam botol biar awet ya. Oke. Terima kasih buat teman-teman ya yang sudah menonton channel ini. Semoga bermanfaat buat teman-teman semua, dan jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini agar bisa berkembang ya. Dan juga bagi teman-teman yang mau request atau mau apa, silakan tulis di kolom komentar. Misalkan mau request, Bang, gimana cara menyembuhkan penyakit ini secara herbal. Biasanya ya kebanyakan kalau Bang Latif kan itu kebanyakan yang memakai cara herbal itu untuk diri sendiri dan juga untuk anak. Tapi paling banyak itu untuk anak. Kenapa saya memakai obat herbal itu untuk anak? Karena kalau misalkan anak itu saya ajari untuk meminum obat-obatan yang herbal biar tubuhnya itu sehat, biar tubuhnya itu tidak tersupresi. Jadi tidak, kalau kita minum obat, anak sering minum sirup itu kan juga ada mengandung alkohol, yang biasanya batuk bisa sih sembuh alkohol karena mengandung alkohol, jadi kadang timbul penyakit yang lain. Jadi anak saya, bukan saya itu menjelek-jelekan obat, enggak ya. Silakan buat teman-teman yang mau minum obat monggo, tapi ini hanya tutorial saya saja bagaimana saya sekiranya tidak ke dokter atau beli sirup yang harganya juga lumayan mahal. Ini modalnya hanya 5.000 doang, beli gula batu itu pun bisa dipakai berkali-kali, bahkan berbulan-bulan ya. Oke, itu saja dari saya. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.